Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ. Ахабарква ейлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Хӏкъральла архъьарата апхьартаква зымгӏва рапшта Гвана Султӏан йыхьыз нкъвызгауа Псыжв кыт йгӏвбахауа апхьарта сентябрь азакӏ анхара джвыквныцӏахтӏ. Адуней йгӏаквылтӏ абаза уысагӏв Шхай Катя лкнига «Абаза саби уысара ахрестоматия». Темрезов Рашид абзазара йалайжьыз «Кадровый резерв» хӏва йызхьзу апроект афинал бжа алгатӏ. Сентябрь азакӏ йызкьазу апхьара сквшы анхара джвыквнацӏахтӏ. Ауаса йбергьыльу ашвхӏаусыгӏваква йгӏарылцӏла, ауи йара алкӏгӏараква амапӏ. Ауи ззахӏхӏвауагьи апхьагӏвчви арыпхьагӏвчви рызгӏвадара хчара рыбагъьарала амальква рымчра акӏвапӏ. Псыжв кыт йгӏвбахауа апхьарта ауат агӏамаль шӏыцква тшрыквдыргӏапсуата рынхара шадгалазлуш йгьи йапхъахауата ари апхьарта ашвхъымса йгӏахъысыз ахвыц-хвыцква йшрыдынхалуаш хӏсюжет апны. Гвана Султӏан йыхьыз нкъвызгауа Псыжв кыт йгӏвбахауа апхьарта хӏкъральла архъьарата апхьартаква зымгӏва рапшта сентябрь азакӏ анхара джвыквнацӏахтӏ. Ауаса коронавирус апандемия ашвхӏаусыгӏвала апхьарта анхара бзазара псахра щарда алазлуштӏ. Псахрата йаъу ачӏвыйа? Сынчӏва расписание датшата йгӏахӏчпитӏ тӏакӏв. Ауи ззыхӏвауа, уадгьын хӏгьгӏасуашым ужвы йшцауала. Дасузлакӏгьи апхьагӏвчва дара расписание рымазлуштӏ. Ауи ауаса йыззыхӏчпауа переменаква рыцӏа щардагӏвы шаквымшвуш апшта, аджв-аджв ауи апш йшадымгылуаш апшта. Ауи аъамкӏва антисептикква гылазлуштӏ, йангӏажьылуа гӏвызджьарала гӏашылуаштӏ, гӏвышвкӏла. Йхпахауагьи ауахӏщтыныс ауыпӏ, хӏапшыпӏ йшцауа, ртемпература хӏапшуамца йгӏашылуаштӏ. Атермометрква хӏымапӏ, ауи аъамкӏва бактерицидна лампаква хӏрысабапуаштӏ. Ауи зымгӏвагьи, ауи дистанционное образование тӏакӏв йачвшвитӏ, йгьыруам. Ауыгьи йсхӏвуш ауи акӏвпӏ, дистанционное образование дистанционла хӏапхьаныс йгьаъам ужвы. Но ауыгьи йгӏахӏрысабапуаштӏ, апхьара сахӏатквакӏ дистанционната йгьхӏчпарныс ауыпӏ. Ауаса хӏшапхьуш, абари хӏшапхьуаз апшта хӏапхьуштӏ, ауи хӏайгвыгъитӏ. Ари апхьарта сынчӏва йапхъахауата зчӏвырхъаква гӏахъызгаз асабиква 50 йнадзитӏ, ауат гӏв-класскӏта йшапӏ. Йапхъахауа акласс сынчӏва сара йгӏасахвитӏ, йсыцынхауагьи Джьмакъвылргӏа Нурьат Раджьыб йпхӏа дсыцта. Асабичкӏвынква 40 йнадзуштӏ, агӏв-класскӏ алауцӏарыквын. Хӏа швабыжта хӏрайгвыргъьитӏ арса хӏгӏацапахыз, асабиква йырзыстахъпӏ згӏвадара рымата, йгвыргъьауа апхьарта йгӏайуата. Асабичкӏвынква азджьакӏ асабигӏзарта «Лашара» йгӏатыцӏта йхӏызгӏайитӏ, азджьакӏгьи араъа хӏапхьарта апны йаъапӏ, йдырхӏазыритӏ. Йапхъахауа акласс йгӏамискӏва нулевой хӏва апхъала йызпхьуз апшта йхӏымапӏта йдрыхӏазыритӏ. Швабыжта хӏырзыразпӏ ауат йрыдынхалуа арыпхьагӏвквагьи, асабиква йхӏазырта йгӏайитӏ, хӏа йхӏгвапапӏ ауаса йхӏазырта йгӏайуа. Шӏыцрата сынчӏва йхӏымазлуш гӏахӏархӏвтӏ, асабиква рнапӏква йрыквхӏчвуш хӏымапӏ, йызтахъу маска ранчваква, рабачваква йызтахъу йырпыра дхӏырцӏуштӏ, йызтахъымгьи дахвитпӏ йпырайымцӏарныс. Хӏара арыпхьагӏвква хъарата хӏгылазтын хӏахвитпӏ йхъахӏымцӏарныс, хӏрыдзхъагылуазтын маскагьи напӏтарагьи хӏхъахӏцӏуштӏ. Ауи ахӏахьараква закӏгьи хӏампшуата, абари асквш шӏыц хӏалагата арыпхьагӏвчвагьи апхьагӏвчвагьи хӏацӏагылата, хӏадзхъагылата хӏапхьарныс стахъыпӏ, йаргьи ауаса йцарныс хӏайгвыгъитӏ. Апхьартаква йгӏарыдгылхта зынхари запхьари джвыквызцӏахыз арыпхьагӏвчви апхьагӏвчви згӏвадара багъьали, адырраква рымгӏвала йъамгӏвайсуа адахӏвраквали хӏрайхӏвахӏвитӏ. Хуна Фатима, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Дукӏ мцӏуата адуней йгӏаквылтӏ абаза уысагӏв, Къарча-Черкес къральыгӏва университет абаза йгьи черкес филология ркафедра адоцент Шхай Катя лкнига «Абаза саби уысара ахрестоматия». Акнига абаза-апсыуа уагӏахъа ртшауацӏыхра знархару Алашара дуней адкӏылара йылнахыз абаза уагӏахъа рыбызшва, ркультура, ргвбайара гӏахчарала йгьи тшауацӏдрыхрала асквшква 2017-2019 руацӏа йчпачӏву ауысла йалакӏу апрограмма архъйара апкъ йтата йгӏацӏцӏтӏ. Апрограмма ари анархара даунашвачпагӏвын ари агӏацӏщтра йаредактору Къарча-Черкес Республика ауагӏа рыгӏгӏвы Аджьбакь Хӏаджьисмель. Алашара программала книга ацӏщтра 12-сквша хӏчпитӏ. Книгакӏгьи алан, ауи апхъала йажвудырхитӏ, Батал Къасей йкнига гӏацӏцӏтӏ «Абаза фольклор, абаза литература» хӏва. Ауи йацӏанакӏуата программала йгӏвбахауа книгакӏгьи гӏацӏцӏтӏ, Шхай Катя лакӏвпӏ йзрыхӏазырыз, Аджьбакь Хӏаджьисмельгьи дылцхърагӏатӏ. Ауи допечатная подготовка зырхӏвауа ауат ракӏвпӏ йызчпаз, зымгӏвадзугьи йазыркӏыз. Абаза саби уысара ахьызта. Ауи урышвла ухӏварыквын абаза саби хрестоматия книга йгьхӏымам. Ауи совет азаманква зны йгӏацӏарщтын, ауи ажвыхтӏ щта, уже программалагьи ашколква рпрограммаквагьи ауасадза йгьадынхалуам. Шӏыцракӏ йгӏацӏщтра атахъын, йадынхалтӏ Аллахӏ дрызразхатӏ агӏвыджьгьи, хӏадынхалуаштӏ, йхӏчпуштӏ рхӏван. Ауаса апрограмма йалалтӏ, йдырхӏазырын, пандемия акӏвымзарквын рыцӏагьи пасата йгӏатыцӏуашын акнига, ауаса пандемия мачӏкӏ йшалгаз амщтахьла щта йгӏацӏарщтхтӏ. Ари агӏацӏщтра апхъажва абаза саби уысара йгьи саби фольклор ралых алацӏара йазынархапӏ. Уже щта абаза саби уысара хрестоматия уже ацӏайква йрымапӏ, абазагӏва йрымапӏта ашколква, абиблиотекаква зымгӏвадзугьи йрахӏтуаштӏ йшадынхалуаш апш, асабиква шдырдыруаш апш. Шхай Катя дадынхалтӏгьи бзита дадынхалтӏ, асабиква рзынархата ауысаква зымгӏвадзугьи анылцӏатӏ. Ауаса уже йгӏахъвытрыквын, араса уапшрыквын ашколква, апхьагӏвчва, арыпхьагӏвчва йазымпшгӏауата, йара книгакӏ апны йгӏахъыртӏыта зымгӏвадзугьи асабиква рыхъазла уыса рзынархата, уыса йазымпшгӏауата зын акӏвара гӏароуаштӏ. Ари ахрестоматия уысата 250 райхӏа аншвалтӏ. Абаза литература аклассикква йырчӏвыта акӏвызтынгьи, йпрофессионалым ауысагӏвчва рынхараква ракӏвызтынгьи. Ауысаква апхьагӏвчва рыхъазла азцӏгӏараквагьи ахачӏвквагьи, уахьчӏвала дукӏ йгӏахӏымрысабапхуа йбаргву ажваква ражваргьи рыцгӏайитӏ. Хуна Фатима, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшква шаъазлуш швапшы. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва щыбжьан Къарча-Черкес Республика ауацӏала ахӏауа апхара градус 30-ла йхъалуаштӏ. Ауахъ ахӏауа апхара 19 градускӏла йхъалуаштӏ, апшаласра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район ауацӏала щыбжьан ахӏауа апхара градус 33-ла йхъалуаштӏ, ацӏх 14 градускӏла, 17 градускӏла. Секундкӏ ауацӏала апшаласра 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара 27 градускӏла йхъалуаштӏ. Ауахъ 17 градускӏла, апшаласра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Всё, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Къарча-Черкес Республика ахъада Темрезов Рашид абзазара йалайжьыз «Кадровый резерв» хӏва йызхьзу апроект афинал бжа алгатӏ. Ауи магӏныта йаму, мурадта апахьла йаргылуа йгьи йыззыгӏандыршаз дгӏаквчважватӏ апроект адирекция апны ахабарргагаквала ахъвшара аунашвачпагӏв Дзыуа Амиран. С 21 августа по 31 августа включительно проходил первый подэтап полуфинального этапа проекта главы Карачаево-Черкесской Республики «Кадровый резерв». Назывался он «Контрольное тестирование, ретестирование». В рамках него 160 конкурсантов, которые успешно прошли первый этап онлайн-тестирования, повторно сдавали тест, состоящий из трех блоков. Это решение ситуационных управленческих задач, общая эрудиция и психодиагностика. Соответственно, балл проходной был установлен на отметке 80 единиц. Критерий честности и открытости выполнялся следующим образом. Тестовая платформа устроена так, что результат выдается моментально после завершения участником прохождения тестового задания. Это напрочь исключает все субъективные аспекты. И помимо этого мы вели прямой эфир, так называемый ливстрим, на нашем канале видеохостинге YouTube, куда абсолютно любой желающий мог заглянуть и посмотреть, как вообще устроен пункт прохождения контрольного тестирования. Кстати, он был организован по всем рекомендациям Роспотребнадзора ввиду эпидемиологической обстановки. Далее, сейчас мы готовим второй подэтап полуфинального этапа. Это очное мероприятие, куда мы приглашаем всех, кто прошел ретестирование успешно. Их ждет встреча с экспертами федерального уровня, их ждет работа в командах, решение кейсовых заданий, работа над проектами, направленными на улучшение внутри региона. Это могут быть какие-то отраслевые задачи, может быть, в системе управления и так далее. Август 26 йысквш 80 йыртлапӏатӏ Дарыкъва кыт абзазагӏв, ажвлара уысынкъвгагӏв, акоммунистква рпартия сквш щарда йрылата йынхауа Джанымбей Джьамаль йпа Заудин. Ахӏба уасаражв йюбилей шнайдасыз йгьи ари агвыргъьара мшы йыцзыртлапӏаз хӏсюжет апны швапшы. Джанымбей Заудин йюбилейла ари атшын апхъа-апхъа йайхӏвахӏвтӏ сквш щарда дызцынхауа хӏреспублика апны йгӏаныршу Россия Федерацияла акоммунистическая партия рынхагӏвчва гвып. Хвы ззырбауа ахӏба пшдза, анхагӏв гвымчӏва йхъыцӏуа сквш 80 йадахӏвуата Къарча-Черкес ауагӏа айззара апарламент акомитет аунашвачпагӏв Быджь Исмель йхӏвахӏвра пхаква йрыщтагӏайуата адахӏвра швъакви сынчӏва сквш 75 зхъыцӏуа айгӏайра амш йазынархуа агвплацӏи йнапӏыцӏайцӏатӏ. Ари йащтагӏайуата зымгӏва айшва ахьыла йдрайгватӏ. Араъа апны анхагӏвчва зымгӏва йшаквнагауа апшта агвы йгӏатыцӏуата ахӏвахӏвраква быжьдыргатӏ. Уахьчӏва уара йуымшпӏ, ахӏба пшдзата ухӏымапӏ. Абараса гвыпта хӏачвакӏта, хӏацахъвуа, хӏацацхърагӏауа, хӏабаргвышхвауа хӏуихӏвахӏвырныс бзи йгӏбитӏ. Йалахӏ абари уахьчӏва атгӏачва аргванква анбжьагӏвчва ушдырхьапӏауа апшта, апхъахьылагьи ауаса удырхьапӏауата, азгӏвадара багъьа уымата, уцриква удыргвыргъьауата, ахӏыльчва удыргвыргъьауата, ахвыцква удыргвыргъьауата, уаргьи ауатла ухъа рыладухауата, абауаса щардала-щардала хӏапхъа уйыргылтӏ, уахӏбарагвырахатӏ. Сцӏита, схвыцта араса Заудин уже ауыс йхьауата, уже дната гӏвычӏвгӏвысква дрылата араса са ауаса дгӏаздыртӏ. Ауищтара уже андзара уже сквшы щарда хъыцӏхьатӏ, ауищтара са уже са сизгӏайтӏ, хӏапшӏашвитӏ, хӏайчважвитӏ, ауыс гӏащтӏыхӏхитӏ, апхъа дтагылата Аллахӏ щарданы дымгӏвайсуата араса йгвы щтӏыхта, цкьата дшу йапшта хӏапхъагьи ауаса дхӏйырбатӏ. Ари амщтахьла Заудин йюбилейла йайхӏвахӏвтӏ бзидздза дызбауа йтгӏачва, апшцӏа тшазскӏыз ацриква, аъахӏыльчва, аблачва кьазула ахӏба пшдза ажвапхаквала тшазнадырхатӏ йгьи йхъгӏву асогӏа йнапӏыцӏырцӏатӏ. Хӏчӏва хӏаба идень рождения. 80 лет дырталитӏ. 80 хӏнадзунта хгӏвы хӏанхатӏ, гӏвайщчви хӏащаи. Йхӏтахъыпӏ хӏара уахьчӏва хӏаба с юбилеем поздравить дхӏчпарныс, хӏйайхӏвахӏвитӏ, чвгьата-чвгьата бзи дыгӏбитӏ, ахӏбата ауи йакӏвпӏ хӏва йхӏымаху. Йхӏтахъыпӏ ужвыгьи рыцӏагьи щарда дбзазарныс. Ари дуней араса щарда заджвгьи дгьбзазамызтӏ. Йачӏвытагьи бзиа Заудин Джандубаев араса щарда дшбзазауа йакъыльгьи йымата, йызгӏвадарагьи дута. Ауи акӏвпӏ йхӏтахъу хӏара. Хӏцӏйщтара бзира хӏазибжьун всегда. Ауи закӏ хӏчпазтын, зджьара хӏмаджьанстын, щта зымгӏва хӏан йалхӏванта анхарта дгӏайхырквын. Апхъа хӏанхвыцыз телевизор араса ащапӏква йахвнагылата йгылан телевизор дукӏ. Ауи телевизорла швызбатӏ, йхӏвун. Папа, йабаудыруа хӏа хӏшмаджьаныз уахьчӏва, йхӏвунта, ателевизор шгӏанарбун, йхӏвун. До того йызхъахӏцӏунта ателевизор хӏанмаджьануаз шашыхв аквхӏпсун. Уадыргӏванагьи всё равно дгӏайхырквын йдыруан. Но зынгьи дгӏахӏесуата дгьгӏахӏмесуазтӏ. Дхӏйырчӏвунта, таразымкӏва йхӏчпаз зымгӏва объяснять хӏзичпун, хӏшаъазлара атахъу зымгӏва гӏахӏайхӏвуан пшдзачкӏвынта. Зынгьи хӏаба дцӏрыта хӏунагӏва апны дгӏахӏеста, зынгьи йбжьы гьхъайымгылтӏ ацӏайква рахьыла. Всегдагьи хӏйырчӏвунта, йгӏахӏгвнымгӏва пшдзачкӏвынта йгӏахӏынгвыргӏванта ауаса йхӏибжьатӏ. Зымгӏвала хӏизыразпӏ хӏаба. Хӏаба, я Аллахӏ, ужвыгьи щарда дырбзаза. Згӏвадара Аллахӏ йгӏайыттӏ, щарда дхӏхъарпазтӏ. Чвгьата бзи дыгӏбитӏ. Араъа хӏбжьарагьи зымгӏвагьи чвгьата уважать дырчпитӏ, Аллахӏ щарда дгӏамазтӏ. Джанымбей Заудин Джьамаль йпа акыт ауацӏала пӏатӏу зквырцӏауа дахӏбауасаражвпӏ. Ауи йзцауата йхӏрыхӏазырыз рыцӏа йауацӏыхуа агӏвыра йащтагӏайуа хӏнатраква рпны швапшырныс швылшуштӏ. Айсра сабиква йрыланакӏуа акоммунист, агӏвычӏвгӏвыс хӏальаль дангӏадрийыз амшла хӏаргьи ужвыгьи зны хӏйайхӏвахӏвитӏ. Йзыхӏтахъпӏ дызгӏвадата, йара араса дцӏарата йсквшышв найдасра. Аджьба Кьанжела, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йлу анатра лхӏыргитӏ, бзила йащтагӏайуа апщашадза.